Саран ошонь куншкакурось тагояк пешксе гайгемадо. Кизэнь кеменце канал, Семерема ансамбль, содавтымизь Мордовиянь коллективтне маштомачитнень марто. Предание старины фестивалесь вести эсензэ пурны коллективть эрьва кодамо Россиянь регионтнэстэ ды мик сонзэ томбальдеяк. Течи васттано ансамблят Марий Элстэ, Удмуртиясто. Мордовиясто, Пензасто, Самарасто ды Марник Эстониясто. Вансынек ведь а мейсэ течи кенярдтсамизь минек. Предание старины те фестиваль фольклоронь моронь, эрзянь мокшонь, сетонь, удмуртонь, рузонь, маринь ды лия раськень. Те келейдеяк келей, мазый ды сюпав эрьгелемачи, конась кази а стувтовикс потмоёжот. Фестиваль те афлама киза, нинге кавта, но сон кенерсь арамс кельговикс ламоц асу, эсь ладсо эрь кодамо кизэсэ артисттнэнь. Те кизэнь фестивальсэ инь пелькстыте ульсть сисем кизэт, инь сирети кавксоньгемень. И всякая кине найману. Гайги вайгель ансамблясь сась Кочкурбуестэ Од Пурня велестэ. Ёвтнинк инескеть, кодамо мель марто потмоёжо марто сыде фестивалентень. Минь те фестивальсэнть васенцеде пек паро мельсэ сынек. Инжеть ламо неинек, ламо морот марсинек. Эрьва кодат, кода меремс, костюмост ваннынек, кодат мазыйть весе. Сынсь ломантне весе вадрят. Минь мельспаросо аштетянок. Кода моро морыть, кодамо моронть историясо? Те ансяк морынек Самсон леляй. Кода сон моли одирьва мельга, одирьвась тензэ мелезэнзэ тусь, тосо сон вансы, кодамо бабанть няро тенянзо, ламо ли парочиза ве парисе. И озны, чтобы те бабась кулозо, ламо парось кадусь не стотнэнень, одирьвантень, не женихентень. Пейдема моро. Пейдема моро. Гайги вайгель ансамблясь те иестэнть ашти эсь 33 иензэ. Кезэрень моронь талновтыця ламо вайгельсэ морамось содави ламонень. 2400 иестэнть ансамблянтень максозель раськень шкинемань заслуженной коллективень лемесь. Предание старины фестивалесь те иестэнть юты раськеютконь лувсонть. Равчирень региононь башка тей састь коллективть Башкортостан республикастонть ды Тамбов ёнкссто. Васенце чись ульнесь пелькстамонь, омбоцестэнть ютась гала-концертэсь ды эрьгелемачись ошонь куншкакуросонть. Пелькстыцятне морасть покштянь-бабань моротнень ды киштсть национальной киштематнень. Фестивальть авкаксшицянь эса, што сембе артистне морасть акапельна. Или лезксэнть сявить народной инструментт: балалайка, гармошка, трещоткат ды ныльне гуслят. Таче кечӹжӓт пиш кон яжо, йымыжат пуэн пиш кон яжо кечӹм, теве соты яжо, пӹлгом кон ире, когон сусулна толмыланна ти республикыш Мордовиш, ти халаш Саранскыш. Конат фестивальсэ васенцеде, а конат арасть эрькизэнь пялькстэкс. Лаймыня ансамбльсь Темниковань макста. Кенярдтнесынь ваннысынь а ансяк Мордовиясо, но и лия регионсо, вовни 35 киза. Тя кизэня коллективсь, одов кенярдтызе сембань эсь весела моросонзо. Само пек кепедев мельть, паро мельсэ сам сясмес мини тя фестиваль сатамо омбоцеде. Васенцеде сашынды ютазь кизэть, получамо минь тосо почетная грамота и пек ульсь мелезнек ламо ялгакстымо лия ломань марто и ансамбль отю мелец и вот тя кизэ таго самое. Шудон коллективентень кеветее ламо сынст репертуарсо аволь ансяк морот удмуртонь ды рузонь кельсэ, истя жо лия финнэнь-угрань раськень кельтнесэ, финнэнь, эстононь ды маринь. Ми выим удмурт шайрыш, ишкар ишкарыш. Милям ансамбль муанимы шудон. Митацушым потыса выим. Татын туш умой мылкыт баштим. Татын шулдыр, чебер. Тя коллективть марта Удмуртият нявтема сайсть нингек коллективть, Гербер ды Баляк, а тяфта жалея морайхть. И эрь коллективсь, эсь ладсонзо панжизе ваныхненди народонть мазышинц. Митту шум потсатачылыктим, шурес кужа кырджаса, малпашкыса мар кинен тодмацком, трос коллектив йосын тодмацким, сослеш кырджан йоссе, сектон йоссе, саджим дичкут йоссыно пыртемеш, город дына туш чебер. Me tulime siia festivalile Saranskihe õkvalt Eestist, a me ole eestlase, vaid me oleme seto. Ja mi, meil on tetty sääne väikene leelopargikene nagu Madara. Meid on viis ilosat noorikut ja kuvves kah on meil üteh võetu ja meile väiga miildus siih olla ja me tulli siia väiga hää meelega. Мадара валось сетонь кельстэ ютавтови кода касовкс ундоксто конань саеви якстере тюсось. Те тюсонть сето раськень ломантне саить эсь оршамопелень мазылгавтомань кисэ. Мадара ансамблясь теевсь колмо иеде икеле. Сетомасо сон содавикс ды гайгиця коллективтнень ютксто вейкесь, конась моры этнической фольклоронть. Leelona se madara jo lätsi langa värmima. Leelona se madara jo lätsi langa värmima. Tahtse kutta terävät nahamme kiire verevät. Tahtse kutta terävät nahamme kiire verevät. Mama madara värmi langa verevät. Tomi tari tomi mia Maria ia Liisami. Merlekene murehtina kossa matart juureni. Merlekene murehtina kossa matart juureni. Juure raho rabeda ja pani tari liigoma. Juure raho rabeda ja pani tari liigoma. Mama madara värvi langa verevät. Tobri tari tomi mia Maria ia Liisami. Nii Annekene avitises nõstab pitani. Kati langa lisasi hõi vereväd sai põlvi. Nii Kati langa lisasi vereväd sai põlvini. Mama madara värmi langa vereväd. Tobri tari tomi mia Maria ia Liisami. Svetakõne seleti, et vaia aia kiimägi. Svetakõne seleti, et vaia aia kiimägi. Keedi, keedi, keeroti vast 10 minutit. Keedi, keedi, keeroti vast 10 minutit. Mama madara värmi langa verevät. Tobri tari tomi mia Maria ia Liisami. Ingrid Illo ilo Tiino langa lakja laoti. Ingrid Illo ilo Tiino langa lakja laoti. Võis sai langa ladusa kuleelona se madara. Võis sai langa ladusa kuleelona se madara. Кунсоломасонть невтинек кавто морот. Кезэрень моро «Айдо ялгат, паро ялгат» и моромок еще вейкесь ульнесь «Удалась Дарья», еще седе кезэрень. А тесэ минь вана невтинек пандо прясо тол палы. Истямо паро мельсэ кунсолынек зяро ансамблят. Сынь весе Россиянь келес састь тей миненек невтеме эсест ёрокчист, мазычист, морамост. Предания старины фестиваль пелькстамонть ютавтомасо лездыцякс ульнесть Россиянь финнэнь-угрань раськень ассоциациясь, Сараношонь администрациясь ды традиционной фольклоронь ды этнографиянь кужось, теицятне-пурныцятне, Мерема этнографической фольклоронь студиясь. Фестивальсэ делавсь гала-концертсэ, Мокшэрзя национальной театранть сценанть лангсо. Ваныхне мелень кепедезь учость инь седеень токай пелькстесэ, каземать. Кие же тя кизэть явсы ине оцю казнеть? Сембода ламоксть тя кизэть казезь Удмуртиянь артисттнэнь, а фестивалень гран-при сатызе Мадара Эстониясто саф ансамбльсь. Фольклорный ансамбль «Мадара», Сету, Эстония. Предания старины фольклоронь моронь раськень ютконь омбоце фестивальденть седе ламо карматадо содамо кеменце каналонь нолдавкстнэстэ маласо шкастонть. Ванодо эфирэнть мельга.